Corona. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Höfuðverkur. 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 Fyrst. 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 Þreyttur. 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 Passa. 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 Skilja. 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 Verð. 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 Met. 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 Fjóta. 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 Kóróna. Kóróna. Á meðan. Á meðan. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Fyrst. Fyrst. Þreyttur. Þreyttur. Passa. Passa. Skilja. Skilja. Verð. Verð. Met. Met. Þjóta. Þjóta. Hlusta. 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 Hvað? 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 Skál. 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 Starf. Starf. Starf.
Starf. Hrópa. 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 Annað. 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 Alltaf. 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 Markmið. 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 Höndla. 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 Takmörk. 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 Hlusta. Hlusta. Hvað? Hvað? Skál. Skál. Starf. Starf. Hrópa. Hrópa. Annað. Annað. Alltaf. Alltaf. Markmið. Markmið. Höndla. Höndla. Takmörk. Takmörk. Heyra. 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 Kartöflu. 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 Ennþá. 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 Pósthús. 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 Fullkomin. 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 Tvisvar. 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 Happen. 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 Krukku. Krukku.
Krukku. Krukku. Skipta. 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 Láta. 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 Heyra. Heyra. Kartöflu. Kartöflu. Ennþá. Ennþá. Pósthús. Pósthús. Fullkomin. Fullkomin. Tvisvar. Tvisvar. Heppin. Heppin. Krukku. Krukku. Skipta. Skipta. Láta. Láta. Útsýni. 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 Hreyfing. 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 Pakki. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Ljóð. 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 Markaður. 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 Finna. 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 Þótt. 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 Jafnvel. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Útsýni. Útsýni. Hreyfing. Hreyfing. Pakki.
Pakki. Halda áfram. Halda áfram. Ljóð. Ljóð. Markaður. Markaður. Finna. Finna. Þótt. Þótt. Jafnvel. Jafnvel. Flýttu þér. Flýttu þér. Ævintýri. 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 Orðabók. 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 Gott. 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 Deila. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vatnið. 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 Foreldrar. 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 Venja. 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 Herra. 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 Sjötta. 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 Ævintýri. Ævintýri. Orðabók. Orðabók. Gott. Gott. Deila. Deila. Vegna þess að. Vegna þess að. Vatnið. Vatnið. Foreldrar. Foreldrar. Venja. Venja. Herra. Herra. Sjötta. Sjötta.
Venjulega. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Kenna. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Augljóslega. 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 Viðgerð. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Hættulegt. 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 Oft. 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 Peninga. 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 Venjulega. Venjulega. Nú þegar. Nú þegar. Kenna. Kenna. Á bak við. Á bak við. Augljóslega. Augljóslega. Viðgerð. Viðgerð. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Hættulegt. Hættulegt. Oft. Oft. Peninga. Peninga. Bæði. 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 Tónalegur. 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 En. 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 Undra. Undra. Undra.
Undra. Mikilvægt. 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 Hósti. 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 Trubla. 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 Inngangur. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Kóla. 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 Bæði. Bæði. Dónalegur. Dónalegur. En. En. Undra. Undra. Mikilvægt. Mikilvægt. Hósti. Hósti. Trubla. Trubla. Inngangur. Inngangur. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Kóla. Kóla. Sirkus. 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 Vinkjarnlegur. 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 Vilt. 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 Súkkulaði. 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 Stemma. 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 Fylgja. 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 Þungur. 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 Vondur. Vondur.
Vondur. Vondur. Röð. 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 Skjóta. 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 Sirkus. Sirkus. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Vilt. Vilt. Súkkulaði. Súkkulaði. Stemma. Stemma. Fylgja. Fylgja. Þungur. Þungur. Vondur. Vondur. Röð. Röð. Skjóta. Skjóta. Bekknum. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Hvar. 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 Aftur. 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 Andstæða. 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 Hönnuður. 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 Fjórðungur. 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 Sundl. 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 Rúm. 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 Bekknum. Bekknum. Hér að framan. Hér að framan. Búa til.
Búa til. Hvar. Hvar. Aftur. Aftur. Andstæða. Andstæða. Hönnuður. Hönnuður. Fjórðungur. Fjórðungur. Sundl. Sundl. Rúm. Rúm. Teiknimynd. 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 Duglegir. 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 Flytja. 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 Annar. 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 Háskóli. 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 Könguló. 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 Välja. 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 Kasta. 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 Vandræðalegur. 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 Daglega. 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 Teiknimynd. Teiknimynd. Duglegir. Duglegir. Flytja. Flytja. Annar. Annar. Háskóli. Háskóli. Könguló. Könguló. Velja. Velja. Kasta. Kasta. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Daglega. Daglega.
Áhugavert. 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 Vasaklútur. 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 Meða. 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 Bath. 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 Verður. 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 Trúa. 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 Inni. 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 Rólegur. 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 Útskýra. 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 Mun. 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 Áhugavert. Áhugavert. Vasaklútur. Vasaklútur. Meða. Meða. Bath. Bath. Verður. Verður. Trúa. Trúa. Inni. Inni. Rólegur. Rólegur. Útskýra. Útskýra. Mun. Mun. Ellefta. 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 Tannkrem. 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 Hált. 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 Nokkrir. Nokkrir. Nokkrir.
Nokkrir. Körfubolti. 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 Tilheyra. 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 Verða. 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 Sem. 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 Almennt. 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 Blóð. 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 Ellefta. Ellefta. Tannkrem. Tannkrem. Hált. Hált. Nokkrir. Nokkrir. Körfubolti. Körfubolti. Tilheyra. Tilheyra. Verða. Verða. Sem. Sem. Almennt. Almennt. Blóð. Blóð. Túnfiskur. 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 Varlega. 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 Nefna. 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 Stykki. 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 Flýja. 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 Verkfall. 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 Hæð. Hæð.
Hæð. Hæð. Borð. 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 Diskur. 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 Túnfiskur. Túnfiskur. Varlega. Varlega. Nefna. Nefna. Berg. Berg. Stykki. Stykki. Flýja. Flýja. Verkfall. Verkfall. Hæð. Hæð. Borð. Borð. Diskur. Diskur. Fjársjóður. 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 Skáp. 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 Giftast. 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 Öld. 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 Strax. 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 Nágranni. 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 Sópa. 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 Umönnun. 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 Media. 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 Mao. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Skáp. Skáp. Giftast.
Giftast. Öld. Öld. Strax. Strax. Nágranni. Nágranni. Sópa. Sópa. Umönnun. Umönnun. Miðja. Miðja. Má. Má. Þakka. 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 Hvers. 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 Dýrmætur. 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 Manneskja. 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 Frí. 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 Himinn. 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 Framboð. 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 Fagna. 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 Gjöf. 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 Fyrirgefningu. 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 Þakka. Þakka. Hvers. Hvers. Dýrmætur. Dýrmætur. Manneskja. Manneskja. Frí. Frí. Himinn. Himinn. Framboð. Framboð. Fagna. Fagna. Gjöf. Gjöf. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu.
Rulla. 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 Ferð. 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 Pita. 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 Eldhús. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Frumskógur. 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 Ljúfengur. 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 Bílskur. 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 Bíómynd. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Rúlla. Rúlla. Ferð. Ferð. Pita. Pita. Eldhús. Eldhús. Við hliðin á. Við hliðin á. Frumskógur. Frumskógur. Ljúfengur. Ljúfengur. Bílskur. Bílskur. Bíómynd. Bíómynd. Æfa sig. Æfa sig. Franska. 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 Segull. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá.
Fara framhjá. Nútíma. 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 Byggja. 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 Vista. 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 Tjá. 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 Þægilegt. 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 Úti. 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 Franska. Franska. Segull. Segull. Hvers vegna? Hvers vegna? Fara framhjá. Fara framhjá. Nútíma. Nútíma. Byggja. Byggja. Vista. Vista. Tjá. Tjá. Þægilegt. Þægilegt. Úti. Úti. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Orsök. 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 Skipstjóri. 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 Eiga. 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 Hefðbundin. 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 Hiti. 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 Risaella. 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 Para. Para.
Para. Para. Par. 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 Gleyma. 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 Einu sinni. Einu sinni. Orsök. Orsök. Skipstjóri. Skipstjóri. Eiga. Eiga. Hefðbundin. Hefðbundin. Hiti. Hiti. Risaðla. Risaðla. Bara. Bara. Par. Par. Gleyma. Gleyma. Verkfræðingur. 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 Fær. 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 F. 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 Tjörn. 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 Nerra. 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 Eitthvað. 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 Útskrifast. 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 Byrðast. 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 Ódýr. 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 Kalla. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur. Fær. Fær. F.
F. Tjörn. Tjörn. Nerra. Nerra. Eitthvað. Eitthvað. Útskrifast. Útskrifast. Virðast. Virðast. Ódýr. Ódýr. Galla. Galla. Skína. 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 Notæft. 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 Alveg. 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 Bráð. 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 Neitt. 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 Hátt. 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 Úlfur. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Síðan. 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 Fingur. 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 Skína. Skína. Notæft. Notæft. Alveg. Alveg. Bráð. Bráð. Neitt. Neitt. Hátt. Hátt. Úlfur. Úlfur. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Síðan. Síðan. Fingur. Fingur.
Matvöruverslun. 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 Standa. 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 Myrkur. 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 Blokk. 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 Skríða. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Nagli. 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 Vekkur. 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 Fyrirgefa. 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 Tölva. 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 Matvöruverslun. Matvöruverslun. Standa. Standa. Myrkur. Myrkur. Blokk. Blokk. Skríða. Skríða. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Nagli. Nagli. Vekkur. Vekkur. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Tölva. Tölva. Rétt. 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 Afhýða. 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 Skref. Skref. Skref.
Skref. Lim. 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 Flucht. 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 Kastala. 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 Aun. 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 Reklif. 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 Ríkur. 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 Höll. Höll. Rétt. Rétt. Afíða. Afíða. Skref. Skref. Lím. Lím. Flucht. Flucht. Kastala. Kastala. Án. Án. Reglíf. Reglíf. Ríkur. Ríkur. Annaðhvort. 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 Olía. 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 Ungur. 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 Veit. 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 Þorp. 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 Draga. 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 Hringur. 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 Innihalda. Innihalda.
Innihalda. Innihalda. Kettlingur. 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 Latur. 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 Annað hvort. Annað hvort. Olja. Olja. Ungur. Ungur. Veit. Veit. Þorp. Þorp. Draga. Draga. Hringur. Hringur. Innihalda. Innihalda. Kettlingur. Kettlingur. Latur. Latur. Setning. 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 Hugur. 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 Undirrita. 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 Erfitt. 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 Brjóta. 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 Kjósa. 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 Vandræði. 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 Jarðvegur. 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 Leigubíl. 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 Eyða. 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 Setning. Setning. Hugur. Hugur. Undirrita.
Undirrita. Erfitt. Erfitt. Brjóta. Brjóta. Kjósa. Kjósa. Vandræði. Vandræði. Jarðvegur. Jarðvegur. Leigubíl. Leigubíl. Eyða. Eyða. Ræðu. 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 Ótti. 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 Fyrirtæki. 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 Hver. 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 Gefa. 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 Áhugamál. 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 Lá. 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 Gönguferðir. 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 Fljótur. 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 Snyrtilegur. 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 Ræðu. Ræðu. Ótti. Ótti. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Hver. Hver. Gefa. Gefa. Áhugamál. Áhugamál. Lá. Lá. Gönguferðir. Gönguferðir. Fljótur. Fljótur. Snyrtilegur. Snyrtilegur.
Heimskur. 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 Leifa. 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 Nema. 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 Svangur. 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 Ýta. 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 Sveifla. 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 Sprunga. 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 Munur. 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 Stærð. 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 Endurheimta. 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 Heimskur. Heimskur. Leifa. Leifa. Nema. Nema. Svangur. Svangur. Ýta. Ýta. Sveifla. Sveifla. Sprunga. Sprunga. Munur. Munur. Stærð. Stærð. Endurheimta. Endurheimta. Kúla. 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 Bilun. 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 Ögnablik. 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 Búast. Búast. Búast.
Búast. Hækkaði. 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 Kynna. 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 Móta. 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 Trust. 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 Björt. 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 Vísindi. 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 Kúla. Kúla. Bilun. Bilun. Augnablik. Augnablik. Búast. Búast. Hækkaði. Hækkaði. Kynna. Kynna. Móta. Móta. Trust. Trust. Björt. Björt. Vísindi. Vísindi. Opinber. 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 Blása. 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 Mæla. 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 Frægur. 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 Friður. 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 Tungumál. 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 Heimurinn. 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 Dagblað. Dagblað.
Dagblað. Dagblað. Tungu. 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 Hræðinlegt. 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 Opinber. Opinber. Blása. Blása. Mæla. Mæla. Frægur. Frægur. Friður. Friður. Tungumál. Tungumál. Heimurinn. Heimurinn. Dagblað. Dagblað. Tungu. Tungu. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Snjallt. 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 Sap. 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 Vinna. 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 Við. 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 Kvarta. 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 Taka. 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 Sammála. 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 Mars. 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 Festa. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Snjallt. Snjallt. Sapp.
Sap. Vinna. Vinna. Við. Við. Kvarta. Kvarta. Taka. Taka. Sammála. Sammála. Mars. Mars. Festa. Festa. Fjara. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Leikhús. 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 Grínisti. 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 Sofa. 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 Lesa. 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 Bænum. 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 Lána. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Fjara. Fjara. Koma með. Koma með. Skiptast á. Skiptast á. Leikhús. Leikhús. Grínisti. Grínisti. Sofa. Sofa. Lesa. Lesa. Bænum. Bænum. Lána. Lána. Í gegnum. Í gegnum.
Lífið. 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 Nemandi. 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 Þetta. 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 Halda. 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 Rífast. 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 Gott. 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 Þyrla. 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 Engill. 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 Mest. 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 Vinsamlegast. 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 Lífið. Lífið. Nemandi. Nemandi. Þetta. Þetta. Halda. Halda. Rífast. Rífast. Gott. Gott. Þyrla. Þyrla. Engill. Engill. Mest. Mest. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Gras. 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 Klóra. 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 Eia. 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 Uppskeru. Uppskeru. Uppskeru.
Uppskeru. Tannpína. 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 Vakandi. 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 Hunsa. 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 Hellir. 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 Fylla. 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 Grass. Grass. Klóra. Klóra. Eia. Eia. Uppskeru. Uppskeru. Tannpína. Tannpína. Vakandi. Vakandi. Hunsa. Hunsa. Hellir. Hellir. Fylla. Fylla. Um. Aldrei. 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 Flugmaður. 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 Bitur. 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 Íkring. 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 Reiður. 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 Þörf. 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 Hillu. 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 Gæti. Gæti.
Gæti. Gæti. Áhorfendur. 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 Teikna. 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 Aldrei. Aldrei. Flugmaður. Flugmaður. Bitur. Bitur. Íkring. Íkring. Reiður. Reiður. Þörf. Þörf. Hillu. Hillu. Gæti. Gæti. Áhorfendur. Áhorfendur. Teikna. Teikna. Neta. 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 Þjófur. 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 Nó. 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 Viss. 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 Sólríka. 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 Áttunda. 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 Segja. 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 Hávar. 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 Líka. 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 Krakki. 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 Neta. Neta. Þjófur. Þjófur. Nó.
No. Viss. Viss. Sólríka. Sólríka. Áttunda. Áttunda. Segja. Segja. Hávar. Hávar. Líka. Líka. Krakki. Krakki. Lif. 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 Örlítið. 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 Mikill. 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 Haf. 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 Sviði. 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 Klæðast. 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 Fá. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Fjórða. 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 Betra. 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 Lif. Lif. Örlítið. Örlítið. Mikill. Mikill. Haf. Haf. Sviði. Sviði. Klæðast. Klæðast. Fá. Fá. Taka þátt. Taka þátt. Fjórða. Fjórða. Betra. Betra.
Neita. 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 Strand. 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 Sjúkrabíll. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Binda. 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 Gróft. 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 Áætlun. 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 Stöð. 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 Þjóna. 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 Öðlast. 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 Neita. Neita. Strönd. Strönd. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Á milli. Á milli. Binda. Binda. Gróft. Gróft. Áætlun. Áætlun. Stöð. Stöð. Þjóna. Þjóna. Öðlast. Öðlast. Sjúkrahús. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Jól. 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 Sölu. Sölu. Sölu.
Sölu. Xylofón. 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 Tár. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Vinsæll. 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 Vitlaus. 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 Ýmsar. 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 Sjúkrahús. Sjúkrahús. Koma inn. Koma inn. Jól. Jól. Sölu. Sölu. Xylofón. Xylofón. Tár. Tár. Í uppnámi. Í uppnámi. Vinsæll. Vinsæll. Vitlaus. Vitlaus. Ýmsar. Ýmsar. Ungfrú. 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 Sandur. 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 Setja. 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 Sixalkalina. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Poka. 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 Þvottahús. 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 Keppninni. Keppninni.
Keppninni. Keppninni. Ósk. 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 Rík. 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 Ungfrú. Ungfrú. Sandur. Sandur. Sitja. Sitja. Siksalkalína. Siksalkalína. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Póka. Póka. Þvottahús. Þvottahús. Keppninni. Keppninni. Ósk. Ósk. Rík. Rík. Telja. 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 Dauður. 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 Efni. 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 Fljótlega. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Back. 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 Virðingu. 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 Sulta. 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 Tegund. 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 Lengra. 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 Telja. Telja. Dauður. Dauður. Efni.
Efni. Fljótlega. Fljótlega. Einkaaðila. Einkaaðila. Virðingu. Virðingu. Sulta. Sulta. Tegund. Tegund. Lengra. Lengra. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Sársauki. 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 Aðeins. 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 Engin. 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 Málmur. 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 Einhver. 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 Sigurvegari. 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 Tvöfalt. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Bítu. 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 Taka eftir. Taka eftir. Sársauki. Sársauki. Aðeins. Aðeins. Engin. Engin. Málmur. Málmur. Einhver. Einhver. Sigurvegari. Sigurvegari. Tvöfalt. Tvöfalt. Kveikja á. Kveikja á. Bítu. Bítu.
Kæru. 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 Allavega. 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 Greiði. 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 Japanska. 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 Hamar. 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 Hrættur. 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 Klárt. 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 Erlendum. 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 Dagsetning. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Kæru. Kæru. Allavega. Allavega. Greiði. Greiði. Japanska. Japanska. Hamar. Hamar. Hrættur. Hrættur. Klárt. Klárt. Erlendum. Erlendum. Dagsetning. Dagsetning. Hver sem er. Hver sem er. Alvöru. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Uppáhalds. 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 Saman. Saman. Saman.
Saman. Gat. Hugsa. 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 Sætur. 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 Höfuðborg. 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 Íkorna. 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 Hljóður. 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 Alvöru. Alvöru. Breiða út. Breiða út. Uppáhalds Saman Saman Gagn Gagn Hugsa Hugsa Sætur. Sætur. Höfuðborg. Höfuðborg. Íkorna. Íkorna. Hljóður. Hljóður. Afrita. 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 Sapna. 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 Sleppa. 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 Hugrekki. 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 Slétt. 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 Slys. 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 Ekkert. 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 Læsa. Læsa.
Læsa. Læsa. Undarlegt. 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 Baðherbergi. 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 Afrita. Afrita. Safna. Safna. Sleppa. Sleppa. Hugrekki. Hugrekki. Slétt. Slétt. Slys. Slys. Ekkert. Ekkert. Læsa. Læsa. Undarlegt. Undarlegt. Baðherbergi. Baðherbergi. Kínverska. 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 Vel. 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 Sigla. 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 Veltu. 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 Saga. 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 Öðruvísi. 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 Leiðilegur. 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 Heiðarlegur. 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 Þeirra. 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 Mynd. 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 Kínverska. Kínverska. Vel. Vel. Sigla.
Sigla. Veltu. Veltu. Saga. Saga. Öðruvísi. Öðruvísi. Leiðilegur. Leiðilegur. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Þeirra. Þeirra. Mynd. Mynd. Knúsa. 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 Svo. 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 Kraftoverk. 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 Greiða. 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 Slæmt. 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 Skák. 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 Feimin. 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 Kolkrabba. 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 Mikið. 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 Knúsa. Knúsa. Svo. Svo. Kraftoverk. Kraftoverk. Greiða. Greiða. Slæmt. Slæmt. Skák. Skák. Feimin. Feimin. Kolkrabba. Kolkrabba. Mikið. Mikið.
Mæta. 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 Sjönda. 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 Vaksa. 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 Klifra. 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 Stutt. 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 Saltur. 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 Magaverkur. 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 Fela. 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 Meðal. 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 Fortíð. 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 Mæta. Mæta. Sjönda. Sjönda. Vaksa. Vaksa. Klifra. Klifra. Stutt. Stutt. Saltur. Saltur. Magaverkur. Magaverkur. Fela. Fela. Meðal. Meðal. Fortíð. Fortíð. Sína. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Annar. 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 Súr. Súr. Súr.
súr lína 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 hækka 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 hata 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 einmana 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 löngun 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 ferðast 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 sína sína rugla saman annar annar súr súr lína lína hækka hækka hata hata einmana einmana löngun löngun ferðast ferðast